Pini ke kan lo ho, 2000, January. Kan lo? 2. January 2, 2026. Nangli pine North East News Focus a CEO di. Kalang ma. Rongpi sangho di. Kalang, kalang. Neli ke Sersing Bey lo di. Okay. Non mat APHLC Youth Wing Central Committee alongsi khidunbom. Non laso PGR VGR kachesong amen pen rat kachingrum pin dolo mati. Nelitum, neli ke chiklo jon thom aphrang masi kachechardunlo. Laso akachesong lake akaprek kali, APHLC a-party along kedamtang MP election ahut a-result ateng pulote 80% Karbi atum det dak chingrum-etlo. Laso atenglo pulote non kevangji assembly election. Chiklo jonni aphi lote assembly dopo di election. Dopo. Ladak ke nelitum longni kehai ke theklorlo. Longni kehai lake Diphu LA lapen Amri LA. La theklorlo. Lapen la hailo pulote, APHLC party hailo pulote, Sixth Schedule aron ateng pen keche kebe atum aphan voter list pen amen kangthan, lapen autonomous state lake kevanvek apar, vanvekpo lake. Longle phelang aron do-an selampo lake theklorlo. Laso alam nangchini pamesi BJP RSS atum bidi kanglim pen la 80% a-Karbi kethakji aphansi Karbi tangte Karbi pu amen en pen Karbi an kethakji aphan non kam klemlo. Laso non, laso PGR VGR keseng nangli kachesong, non pini kachingrum, laso kachingrum ke akaprek kalilo, kevangji arni regional party kimi paklangpo. Lake only to divide APHLC, only to divide Karbi aphan lake, laso akam ke, lasi nangli recorded deno. Laso alam mo nangchikok ma nangchikok ke ma, neliphan nangpi-iknon. But 100% non Litsong Rongphar akehai ma ajirpo atum MAC election thurvekpo. 100% thurvekpo lapen laso kethur ke akaprek kali, lake APHLC a-party, APHLC along kedo a-Karbi atum aphan kethakji aphan chot. Kethakji aphan chot. Lake. Lasi, lake neli lake ke-blame kali de, lake ke-blame kali. Ke-blame kali, isi asar alamthe kipu do. Kaheno dak amonit atum aning kamatha ke hedi. Kaheno dak atum abangphu atum aning kamatha ke hala longle atibuk along lang kedip-i kachechar plot asisa dip ason pu ketok do. Lasi non ta lake chechar plot lake. Pini akoi nangkepi henten amuk tuhuk pu ke lake latum kachethak alam lo. Pini ene ke pini ke pangdai aphan le latum ke si kali eh. Muthe isi opportunity latum kecholanglo. Itum non seng me ma seng no lang ma. Rat atum pilo nangpuji. Halahei hui alam si non la kepangrum loklo. Athe kaphere do mati di latum. Mo nangklang menmen nangsi nangchinidetlo pulote. Lake prekdak pu alam abang ke chini ke mati. Lasi, nangliphan, non laso alam nang recorded no pu atheke mo aphi. Ilitum halaso ahut, Bey sangho pen kachingki along, alangli along si ningje. Lapen non nangchikoklo pu alam mo arnisi itum chethan longji. Tangte latum ke regional party pen election thur pulote BJP tong dunlapji ma, tangte lapu non nanglitum ason regional party tong dothipji? Labang ke nangli matha-iknon. Latum dothipji, dothipthe ke lake apor pensi lake nangthanpo. Sita non amat Karbi Anglong arat atum kachini ke lahelo APHLC a-party hen last a-party lo. Laso a-party jongsi kachesong keboplo pulo tangte Karbi atum akemang chunchiluk pu ke lake ningkan throksi nerkep angbong rat chethan ma chethanthe. Chethan ma chethanthe laso alam. Kalang. Rat chethanvek ke di. Ante nangli matha-iknon, jongsi non laso pen ke laso APHLC a-party along halo Karbi atum, inglong arat atum kachingrum anu denglo pu chini pamelo ke di. Anke la chini pame-et aphi si ako kaprek asong akimi paklang pen, amen kejumepik amen paklang pen, jongsi paklang pen, jongsi election nangchedamdunlo pute komat amonit lo kethak pu ke lake. APHLC a-party aphansi nangthak mati ultimately ke. Si lalo pulote halatum ke lake amen ke regional party lo seta arlo keklem abang ke lake hala RSS atum abidi ateng si lake kam klempo lake. Checharche, menmen checharche, penang penung rat atum la theklonglede laso ahormu ke. Rat la penang penung checharche lake. Arsi krum alam penang lake. Lasi amen ke lake, majok ta akimi ta chi-ir me mati di. Kalang. Nang rup dihun pulo nang rup ke-ongre lapu kali ke mati ko. Nang ser dihun pulo nang ekdom ser, nang along ason ke-ongre lapu kali ke mati. Lasi amen ke pejumi uthek-i monit atum hedi. Lake isi sentimental alam penak lapen khei kevirji angring penak. Kosi ining dono pikan Karbi atum pini arni anta kachelar abang theklonglelang. Pen entertainment Karbi atum jasemet pet la kacheparjan atum aphan di aning dokpikpik alam abang ke. Ahokpet kethan alam hedi, mane ahokpet alam ke di, anusu ang ke di. Nangliphan komatne hedi, nangli kechokche akam keklem un ahut, komatne nangliphan nangkapare nangkangchek ahut ke nangli arjuno dagi. Seta nangli labangso alam jongsi denglo te nangliphan mesenji, seta dengdelo te nangli heno dagi ke lake. Kalang. Lapen aphan nangliphan nangkapingkhat, nangliphan nangkapare ahut ke lake, junodak alam ason nangnangji lake. Lasi ahokpet alam kethan abang hedi junodak ason nang. Menmen hedi. Kalang. Lasi non J I Kathar akehai alangli kaningje. Ke lake, kosonlo pi ho mui atum menmen ke junodak asonsi theklongji he. Seta alam ke lahelo nangchekok pon ta. Pini J I Kathar akehai kaningje ke alam ke chekok ke kavelang ke.